Porter sydd yma, ac heddiw rydym ni'n mynd i trafod beth hoffech chi fod yn y dyfodol. Felly, mae Miss Porter, pryd oedd hi'n bach, roedd hi eisiau bod yn athrawes. Felly, rydw i yn mynd i tynnu llun o Miss Porter yn bod yn athrawes, a chi yn gallu meddwl am beth hoffech chi fod yn y dyfodol. Felly, mae gen i pen, llygaid, trwy, ceg, hapus, mae gen i gwallt, mae gen i corff, coesau, mae gen i breichiau, dwylo, a nawr, traed, bron wedi anghofio traed. Nawr rydw i'n mynd i tynnu llun o desg. Dyna desg Miss Porter fyna gyda cyfrifiadur arno. Cyfrifiadur. A mae gen i'r bwrdd gwyn fan hyn. Ac carped. A plant bach yn eistedd ar y carped. A dyna chi fyna. Eithaf smart ar y carped. Felly roedd Miss Porter eisiau bod yn athrawes. Ydych chi'n gallu meddwl beth hoffech chi fod? Beth hoffech chi fod yn y dyfodol?